Di ma lah karajo Ajo ko, yo? Cek ado kah? Tu ma nyo? Jo! Jo! Yo. Ah, apo kaba, Piak? Iko jo karajo mah. Iyo, ko. Balanjo den mah. Hah? Di balanjo, Piak? Awak bagi duo, nak. Untuak balanjo, untuak balanjo jo mahal kan. Ha, anam dek Piak, ampek dek Jo deh. Anam baa ko? Itu dah, dengan ampek untuak bali TV. Iko tigo inceknyo. Ah, model ko, tigo kan, ampek, limo. Ah, bautang jo 1.000 ka den. Nah. Eh, baa ko awak nan bautang jadi, eh? Ado nyo mintak pitih ka awak, awak nan bautang. Oh iyo, eh, awak tujuan awak cari pitih kan untuak inyo, untuak mambahagiakan nyo. Yolah, awak lanjuikan karajo lu. Gaji ndak banyak, kan sanang ati caliak awak tu. Deh. Limo, eh. Utang lo ajo 1.000. Ah, ka den bali model ko. Limo inci. Eh, baru duit manga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma, Baroda? Dari rumah, Mak. Ma mantiak, Mak? Ya, mantiak ado di balakang. Kue manyasah. Imbauan se, Mak. Mantan pitih, Baroda? Indak, Mak. Awak ndak sabuik mantiak, eh. Imbauan ni santa, Mak. Kau pitih doh, eh? Ndak ado doh. Piak mantiak ndak jadi, eh, di rumah doh. Kalua, eh, mah. Lah, pulang lah, lai. Pulang lah, Baroda, lai. Ndak ado di rumah doh. Apo nan tajadi ko? Tadi ado di rumah, eh. Kini indak di rumah doh. Eh. Lah, pai, eh? Cak den ka lapau leh. Lapa bali ni cek lu. Ko nan dibuek urang dalam ko, ye. Lah banyak kini ko nan masuak dunia-dunia ko. Ko mah. Uni Kadai! Yo, sia tu? Oi, Tek Sarinai. Ah, Tek. Ah, ni bali mi ciek. Oh, sabun ciek. Gosok gigi ciek. Pepsodent ciek tu, apo, Soklin pamutiah, bia putiah lo sinek ciek. Mi ciek. Sabun ciek. Sabun ko bacampua jo mi mamasak ko. Iyo. Ah, gundar gigi ciek. Pepsodent. Ah, ko campua ciek lah. Eh. Ah, ko. Ah. Lah, ko 30 balanjo ko, ah. Sadonyo. Tingga 10, 20 utang lo ni, oh, deh. Ndak dapek bautang doh. Kalau indak ka balanjo doh, kalau indak ka kontan doh, ndak usah balanjo bana. Kalau mode koko nye, baa lo caro e, satiok beko balanjo urang cek lai, bautang je cek lai ko mah. Banyak lo bautang pado balanjo lai. Indak ado doh, ndak buliah lo mintak pitih pulang lu. Padialah ko anu, ka awak balaki, dimintak ka laki pitih lu. Yolah ni. Lamak, eh. Tukang guci salayang lah. Lain lo naiak. Tadi ma sanak? Ah, sanak tu dia. Kapalo, nah, mantuak eh, mah. Eh, iyo. Ah, makan gai guci, ko guci ah. Makan gai guci lu lah. Ah, bakubaan sakali kah? Eh. Payah bana mangubak lah. Mintak galeh ka gadai. Ah, minum aia ko, aia, aia, aia. Ah, sinek deh nyo, nyak nabi. Ah, carito lah, ketek lah, yo. Tadi tang di rumah calon mintuo deh. Nan jo nanak eh. Ha? Pitih mintak eh. Alah, kacau. Abe minum, minum, setek lu minum. Ah, namuah ke? Awak bacewek jo anak ai, induak ai, Teteh. Iyo. Kacau tu mah. Ah, nggo kenal lagi alun wae, nak. Eh, iyo. Sia? Caproy. Brodoy. Ah, Brodoy, eh. Jadi, ah, caro eh. Saya ke stek sana. Halo. Awak kalau awak jadi Brodoy, wah. Itu cewek tu, Nyek. Dek cewek lo apo, Wak? Awak namuah gitu deh. Celah itu deh. Celah anak itu deh. Masalah nak cewek dah. Induak itu entah itu. Itu dek amak itu tu, Mak, Kak. Cangkul tu amak yang dari tinggal jai. Kah awak tu? Itu kan caproy. Dan awak tu beda. Awak kan sayang sangaik ka anak tu. Tapi masalah induak tu nan cangkul tu. Ado solusi caproy tu dah. Eh, banyak sangaik solusi sanang mah. Tapi, baa leh. Wakatu agak mepet lah, seniak urusan saketek ah. Sampai iyo tu. Yo. Urang gadai. Urang tingga bayia. Urang tingga bayia. Aden tingganyo. Aden kan bayia ko. Aduh. Di malang den balaki jo bulek ko. Pitih pas-pas diagiah, kurang lo sibu. Den pai ka lapau, bautang ndak lo buliah. Dek laki den ndak bapitih. Kayaknyo harus den salasaian jo bulek kini ko leh. Ndak ka mungkin iduik den mode ko taruih jo bulek doh. Ndak pernah den bahagia doh. Salasaian leh. Ha, lah sudah karajo untuak kini, kito sikolah. Pitih gai lah diagiah dek apo kan, dek kampunyo umah. Ha, ko diagiah ka Supiak, iko untuak balanjo awak. Assalamualaikum. Piak. Piak. Waalaikumsalam. Ah, apo ko, Piak? Baa ko bateteh ko? Eh? Ajo caliaklah surek di ateh meja tu. Ajo tanda tangani. Aden tunggu. Suik carai lo namo ko. Piak! Tunggu, Piak. Jalehan, Piak. Apo arti tantang surek ni? Alah tu, Jo. Ndak ado yang paralu den jalehan kini lai. Sadoe lah nyato. Sadoe kebahagiaan yang Ajo agiahan tu nyato indak ado untuak den. Baa kok mangko tu mangecek, Piak? Dulu iyo den nan biaso jago jam 10, tapi kau caliaklah dari pagi tadi, lah mulai den bakarajo, lah beraktivitas. Alhamdulillah, alah sudah lo, alah dapek pitih lo nyo. Jadi baa kok kini di saat aden lah basungguah-sungguah untuak mambahagiakan kau, ka maambiak kaputusan mode tu, Piak. Alah, Jo. Alah talambek. Iko memang kaputusan yang rancak den buek, Jo. Iyo, salamo ko den manahan makan, Jo. Aden indak makan. Aden indak diagiah pitih balanjo. Alah den tahan sadonyo, Jo. Kini bialah, bialah den cari kahidupan den nan baru. Tolong Ajo tando tanganan surek tu, aden tunggu. Piak. Apo lai, Jo? Piak. Nan surek iyo lah Jo tanda tangan. Iyo lah dapek pulo dek Jo kaputusan, Piak. Iyo, cuman cieknyo, Piak. Kok seandainyo kau temukan bahagia di lua sinan, tolong jan lupo jo Ajo. Tapi ciek, Piak, yang harus kau kana-kana bana. Kok indak bahagia kau di lua sinan, jan babaliak jo Ajo. Masalah itu lah manjadi kaputusan kau, Piak, untuak maninggaan Ajo. Adih, Jo. Kaputusan ko memang aden yang maambiak. Jadi, apo pun nan tajadi di lua bisuak, aden nan manangguangkannyo, Jo. Den ndak talok tingga jo Ajo lai doh. Den ndak talok barumah tanggo jo Ajo lai. Aden iduik sanang, Jo. Cuman cubolah kau pikia-pikia nah lo. Sajak dari gadih, den diambiak dari rumah orang tuo den. Malangkah kaki den kalua dari rumah urang gaek den, ndak ado den maraso sanang jo Ajo doh. Alah tu, Jo. Alah. Iyolah, Piak. Kalau memang itu kaputusan kau, nan indak bisa kau ubah, aden pun ndak bisa manga-manga doh, Piak. Ikolah surek nan kau mintak tadi, Piak. ucapkan selamat tinggal untuk selamanya. Dan biarkan rasa ini bahagia untuk sekejap saja. Alas. Tapi, Ci, pesan. Ah, tu. Seandainyo bahagia kau hilang lagi. Mantap. Bahagia kau hilang lagi. Ada rock ke dalam lagi itu. Tiga. Tak ada nampak lagi di jalan aja. Muncuang ngelak. Iden. Dek bansaik manimpo badan. Ah. Memang iyo tu, memang pakai tu kau. Ya, memang iyo dek bansaik manimpo badan, iyolah. Mungkin iyo, piak apa tadi? Ah, audio, audio, audio. Tu, dua, tiga. Oke, oi. Ini merangkap dan merayap. Ya, begitulah, guys. What's up, bro? Kami dari Bulek Channel. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe channel ini. Juga bagikan ke teman-teman yang lainnya. Nantikan video selanjutnya. Ingat ya, bro. Samo Caproy.